and then answer everybody that's a Kofi Adomayiri all by also for me that's so kind my mate okoya dia nkasa ma me ni nakasa and this a mom be say na make am ko nim o se fa na se obisa de obutumi ohun ote na se Kofi be kra na ansa na okọ eyi afashe na ko be ka chan ko mehwe kwa so ayade enti mo be bisa no ote nti odamase pa se maka fiado man ni ne ebu edia me pese mi tell say ni yiri no koyade e sorry abofo ofi suru bae odane wo aboa the odane aboa no ebi omampam odenchem okitro apotro enyama they become devils so they are no more angel of the Lord enti obedane aboa wi no otume dane nipa physical aba unchai sanya onyankopon bofo dane ne ho nipa ko Abraham so on sanya familiar spirit etume ba wo dem otume tra wo mu otume pie se wo de owo oketro won jacus bebe ye familiar spirit wo na oketro dia fa won jacus bi wo fa sa familiar spirit ni eti wo mu no otume dane ho di wo ankasa wo hu but wo no so firi wo mu tefro wo bo hu no wa ye no mo salai no mo to aso Ubwa and then tefro. They are all familiar spirits. They can become tend to whatever they want. Into Ubu could have you could have a different. Where 5, 6, we could have 10, we could have 6, we could have 18, we could have 18. Sa a one familiar spirit in Nina, ultimate Danny. Ubu could have 77 witches and wizard, ultimate Danny. Ya won't do our name near Odebai, so many petit say would. And he says, what Daniel said, there was a sound of Abraham, yes, a son at once. Or before mostly baby, Ivy. Now, when you say you move Kali, which is white, black, yellow, grey, and said scrupulous and unscrupulous. And they be and they won't hear them out unscrupulous. A dear wow. The soon name says, Sardin Shell. Sardin Eduya, Sardin Eduardi, a pump at the papa of the Abba. Ubenya Kuru Papa, Ubeba promise you. Nina, a promise of faith, a unscrupulous power, witchcraft, familiar spirit, a wall, never come at the papa of the flu. Arafonom, Yamo Bibia Kwaba, Ebrason, see a tenacity, the mysteries of mysteries, you may be ever some more. Say a tenacity sana and somewhere costing your day Bremon, and then somewhere Bano. Yabaka sa fire, hinta somewhere familiar spirit. Obi ono mu adwumadie bi a wo ye ne sunsun bi taachire ohuni se eye nyame tumi na so be komno na eye familiar spirit sansem we ene ne sunsun mu ra no e ba betena se prophet Dr. Abednego aye krado e won nsem we ho kame ho ne amfa nkomo no enhyehyɛ so. Holy God, Spirit of the living God. Ada yeja wosure ho a odi hunti wa inimra na openya wasasi so say net was may the grace of our Lord Jesus Christ, the love of God, the sweet fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Amen. Yo, what's it? What's somebody say? Papa ya sam no say. Empempi no niam bebre koso e wo wiase tie nyamemma. Ye ba no eye asori adwuma mu ye nyame soma kwantie mu ye dada sitine mu a niam bebre na dedi e manipa bi hu ne se ade ekoso ye ntiase ye nhye danim. Ya be hia wo ye pese hu ne se ye ka ne familiar spirit kra na ene won konkon ne se anase sonso ye da safo mienu yitem. Father, we thank you once more again in the name of our Lord Jesus Christ of Nazareth. It is written, "Hear, O Israel, the Lord our God is one Lord." And Jesus said, "Ye cannot serve two masters." And the two masters, God and Mammon. Amen. Amen. You were no mienu, but Onyankopon do your. Wow. Amen. Amen. Now you get the mysteries of familiar spirits. Sa familiar spirits and your daddy never hope. Amen. Amen. Ampa familiar spirit ewo. Na abako se monokra no Onyankopon ka kire Israel for ni se Abraham me ne mu na meka mhui
Dear one, thou shalt not suffer a witch to live. Mo dear, mumu Israel for Onyankopɔn ma. Bɛɛfo bi nim na ɔka mo ho na mo nku na nsi no. Na mɛbufu so ba mo so a tio. Bɛɛfo baako pɛ enti Onyame betumi ku asɛe nkurɔfo bebree. Again, may the asɛm betwam Rahel okowia ne papa no bosom. They confront Israel for no. As some of two Israel for no. And no inipa wo yare oha obre amanye petu we ba Israel for this. And the Yakobon catch us, thou shalt not suffer a witch to live. Two, a man or a woman that has a familiar spirit. A man or a woman that has a familiar spirit shall surely be put to death. They shall stone them with stones, and their blood shall be upon them. Because that familiar spirit, you know, among the other world, the other nation, they can do the familiar spirits. They can go with their familiar spirits. But me as already make come who here. Sa I come home, familiar spirit, I come home. And then comes a baby I was saying now, depending upon this familiar spirit, and they shall come. And you know, witches and the wizards said, Onusu Mumua, or Mamu Tomo, Asunwe, Ajasubi, Emma. And Tina, young papa, Bakua, Oyudi for Onyankopon, Adumba, Nisu. Na Elijah Shem come to her say, "O Jezebel, O the Tatam, and you all be Kumunobeba." Amen. Amen. And the word Adumula, near Okumunipa, Okum Jezebel, or said before Muslim, Duroto, Wisipin, Adiano, Jepuna, what is out to minima. And you know, Mula Jehubaino. Na Joram Nebusha Fonia, they say, "Hey, Jehuaba." Asunjesu ananaso umame before Jezebel abosom ne kwasiade na oyen obeye de nya asunde and the asunde the peace of mind asunde emma onipa soniade ni nyina no sa beye ni akom ho family no ho a munya asunde munya kunu munya ye munya mba unya akoko a unya chense a unya akoko yo nantine se no na ma anwom ne baaye no and the Russian Ohia Eka Obre Amania Petu, Quadanda Nungwase, Bibiara, and Nibri Ahoya, it depending upon this spirit, witches and the wizard, which have familiar spirits. Now, Baba said, I confirm the use of familiar spirits now. A camera is a woman, Uba Soria, whom my dear Juma was so them, the camera is us for almost yase. You say, what's your friend? I come home. I come and yes, so be a or take a young come check. Oh, okay. Spirit, you know, we are metro. Okay. Amen. Amen. And this will be such the mysteries and intestinal a familiar spirit. Familiar spirit is a common home. Now, or common home to say, be a or so dimful. And we obey and fat or be fat. I come home on Tifias. And they are so then to say, I come home. Obi na so ye dem biara sa ni suban ni bibia to say that I come home because idea onyamichi en obeye. On tijai. Amen. Amen. And no so no udu ho ne wo hu bia obehu aka kire. What ye? Okay. Ne wo hu bia obehu aka kire because akom no sa hu no o hye nkom. Onim oba ho onim tama ye wo biribiara. Onim biribiara. Amen. Amen. Enti so onim biribiara dia. Ene na ono so wo nkrofo ebusu a owom. A odene nana o nana no mo aye adwuma atras. Na ono sese no o nana no mo eni ho. Ono ankasa wase ku nkrofo bebre. Otie familiar spirit do kill people also. Oya kom na oye okom na wan kom ye na nia ope wan ye ana oye na bufu obekumu
the familiar spirit. Okay. And what is in so obesel. We obey for kokum be one kokum obekumo. So they are very strict. And a busua bebre ho a saa to me no and a womb. And said to me no so no ono hwe se pempen so a wodi. Amen. Amen. Kwasieko yawako ya we ama efedu amaso. Ama no ono na adunu so. Na akomo hu na ile afan Abraham. Amen. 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 Na se ono so senkom onyame senkom obede hu the difference. Enoni asem no. Amen. Amen. Now what is familiar spirit? Akomo eyedani. Amen. Amen. Akomo those kind of familiar spirit, they are all animals. Hey. Akoma honhom. Akomo one. Womu ye abofo a wo fi suro bai. Wo to nyankopon atua. Na womu no na abefa wo mu ato wo mu se won so meye onyame adwuma. Akomo obi so a osayare. Oh ade anything that is what the Holy Spirit is doing because nobody nyankopon newo. So they know all that God is doing. Munim de Ye kobia wo nyankopon ansana onyame pam ba asase so. Amen. Amen. And wo ba asase so no na wo ba be titiri ene da de onyame adwuma o meboa wa to kwai mema wa yaye me yese den na ekoso ukoho obehwehwa ma na ye ekum kosi kwame eye duabo obiri biara ade onyame ye bia wo ye pepepe. Na wo ba so fi ayi suru bai abofo fi suru bai wo dani wo aboa di wo dani aboa no ebi omampam odenchem okitro apotro enyama they become devils, so they are no more an angel of the Lord, but they are before enti obedani aboa wi no otumi dani nipa physical aba unchai. Sanya onyankopon bofo da ne ho nipa ko Abraham so hono sana familiar spirit etube ba wo dem otube tra wo mu otube pie se wo de ne owo oketro won jacus bebre ye familiar spirit wo na oketro dia fa won jacus bi wo fa sa familiar spirit ni eti wo mu no otube da ne ho di wo ankasa wo hu but wo no so firi wo mu na ndi baba sa de wo kan meti ase yi a se wo se samwa na nam fia na ye wa huhum na apie wa huhum to be pie ani na mi hu bio ebe yo ene na anopei mi pia ba djuma mi ho se wona nam a me cross no across me no across me na ti sa bra no what information na bi so be hwe wo ba bia wo mu ba bia ko bia no aye dan se ori a o the information say this a wo committee you nti ni o be hu bia no na o de ko wo mo okura bia wo no ayera. Papa ne sa wenum na ye wade wo project for and tefro wo bo hu no waye no mo salai no mo to aso wo bo anya tefro omo the assignment they are all familiar schools they can tend to whatever they want and say ye sha e kame ese ni ese sa na tie dia ene wo mutumi no eso ana Holy Ghost to me no betimi aso ase. No, they are all the same, but what is straight cannot be crooked, and what is crooked cannot be straight. No matter how, God is God. God is God. And the they that are with God are greater than they that are with the Satan. Yeah. Apparently, no betimi aba say someone no empanifo me ehu ni say emua bi wo honom no omo ba wo ncha na ase wo mo ben wo yinkum wo mo sante fere ya wo ken ye wote fere bi ahuna wuja ne mane ko enti wuja na mana ko no se bibi boni bi no wo ye atia wa ebetimi aye so adwuma na se nko wo hone mobo wo hone mobo se bia ya soma no what ya say ena ye wo Ghana ha ye betuma soma no wa ba wo nche wa bruchiri etube soma kura no wa ba wo nche de enti no ba wo nche or power a person onipa adibi
onya show na ofa mfremo obedu fie ho a na wabebo pa enti oba na bi a ode anoma na ebai oba na ese oda nso atum amen watum dia so ba unchen no no bebo nkomo obebe wasetere mu na ne ho biara enti se kwa bi da ho a na either say obeda na ekura and obeda na otefe obeda na world jeko o to me dane at any time into obu okuta be yekuta a different be 5 6 obu kuta 10 obu kuta 6 obu kuta 18 obu kuta 18 sa one familiar spirit ni na o to me dane obu okuta 77 watches and wizard o to me dane but o nyame to me biribi asimbo nyina na yes a familiar spirit ni betimi aka ne se wo mu ni abofo na wo mu ba ya wo ma nko na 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 so abofo bia wo na adwuma wo mu be kan asase so mbe hu se ma ho fa wo ma nko bi mu yo se wo mu de waka se ye ne wo mu na ti enti nya wo mu ene de sa familiar spirit ne ba wo mu na ada ne wo mu hu sa tumi no a wo betra busua num na wo ma me akọware na onya ba na wa akọ no akọsere ba na ya wo a o ye na ba na se ho na ofiri nto ye na ba wo ya bonsamba yes enti no nim se nkofo bebira ye no wo ti wiase no wo ye bonsamba nyeni pa na na yedi pa wo mu ye bayiye ni so ye kan se wo ma bayiye ya wo mu yiye mu enti se wo ye bayifu a enya de bone papa no so no kwedi mu bayiye ni de me na me wadi we na me de bayiye no power na ahyem enti me no ho na me de ama enti wo yo bayifu a wo kuta ejapade enti ye japade a ye de ma ye ja yo se ye mfanko na wo mfanko no ne wo de ma no se wo pe se wo mpe e kwa be na be fa so hu se eni pe mo we be sa question unu ai mo na ye wo mo 3 4 but obi akuta ne bofo ena ye obofu papa ne obofu bone enti ne okuta obofu bone evil spirit wicked spirit the spirit of darkness ona ye de be ye ja ena ne okuta honhom pa so enya ne honkonkuru ja na de se ye wu na mu nyina mo ba ye wo nipa bi a wo ye den ya nipa no wonya papa sa na papa me pese ye hunu ana no na say onipa anse na oba na oba ma hyiamu a to me bi ba e be wura what you say hyiamu no no isa abofra wo be wu e spirit o wura nipa ni mu what you say anse na wakofo mu sa de no enti no sa tumi a ewura a oba na oba ma no mu a wo de nyisen ebi oba no nokuta papa na no na be ma ye hu ni sa kwala na obepie no wo ya kwala papa hey every say tumi a ebe dane nyisen eye tumi enti sa tumi no ba enya kwada no enti sa tumi na ebe dane ba no eye tumi papa ene be dia bofra nechi eye tumi bone so ene be dia bofra nechi enti mo fa wo kuta tumi bone aye de wo won na ye de ejapade be ye eja ho na papa sa bre a woni wuku ana wo ho kafo be hie be de wo se obofo ba be gina mu be bofo papa nti me be papa akwankyere bi wo ansa na sa de na ba na ayo se eno no eye abode mu hihye ye na ye ni papa bre bia na wo kan se mu na munnim sa na nanka wa kyire ye muni yi efi se me fie minim bi na no na me fie de bai da asem a wo so wa ware wo mu nyina na me ma asem ye de na me mpre se obeware be dem so mo wa ya de ofiri ifa also wo mu ba ebushari mu ache me ya me de mankasa me hu pato na ye ntinya me hu ya mate na me de ho dance ye go for intimacy na wo intimacy so ne intimacy so chira ba kasa se ye to wasi o ori for den ta me kan sa me ba wo beto aso okay media no also ba be ware am so se wangasa ba wo so bi wo na se wa ware dada yo me se ma ware dada because ye wo me spirit na me na mo no me ma wa ware me so ma ware me ni enti hu fufu bi baba bia no we no mpene enti na we no media na nkasa ma me hu me ma me echi fo de wo mo no ye wo to ho a wo nim nia wo de bai
so be ni petitiri be say ewo ni enti say what da no say be was say abraba yes son at once enti say yes me be yes software agasa familiar spirit no udu ba mehu bibia enti me good both black and white meaning me mete Kuta both black and white. And because Mumu named why all power in heaven and the earth has been given unto me. And any part of me, me no buffer back. You only papa. If you bush him, If you bush him, only mammy, no on one buy. Only Monton or mammy. And so who fear by your mammy fear, oh papa fear. Oh, poor, what's a musu and fifa, Montina, Miss Samasi. Musu emfifem or how emfifem ye wo nipa to mu say jampanduru and the many one ka be hwehwe hina awurade chikwan awurade o mansuto awurade o ya anwade awurade o ya ade a emu ne hwehwe bia and to make a be ya mi obi wo infa anya buche na mefi o papa wa asase koko mu ahefo dia se koko de na taye busia koko o papa koko ya abusia koko o ma mi asase gold ma hefo dia ne madia enti o ma mi obeye familiar spirit hefo dia ne ma eja pade enti no o wa na wo na o ma mi no so obetu ya na wa metu o ma mi ewo no no de bai ana ewo ho de na we say musu fifa mu no nyame asem I tell you the truth o nti ma se and then answer everybody that say Kofi Adomayire o ba ya o so for me that say o kai ma mete okoya de ankasa ma me na kasa enti se mo be bisa na me kan ko nim o se fa na se obisa de obutumi ohun ote na se Kofi be kra na ansa na okọ afase na ko be ka chan ko mehwe kwaso aya de enti mo be bisa no ote nti odamase pa se maka enti okoye nyankama de o to se bibi ni wiase because mo hunya ye hu mo ntenya yet amen se ade we enye yo na mom ya che obabi ade ni fi na nso baby won se ogwan ni fi ha na nso wo bia wo be mo ogwan na wo ti ogwan ni susu na woni mo so ogwan ni ye wa na wati dia enye ho da ko straight na ko straight na every year do dia de ema amen munim entira mistress ni e kiram opo o ma me obefo so obefo na o ma me nye befo so ase ne wo o ma me yeshira o yeshira Jordan beside Jehu asun Jesu ana so o ma me be ye ni nti amen entira mu nya sunbe o ma me be ye nti na mu nya sunbe o ma me familiar spirit papa familiar spirit na no ye gusu bompa ya papa be say when you scam and the man 90 so for one na na ba kun kodas o ma no asase na kokko mu a hu say e o modia o papa wa asase godu mu e modia enti oni mu say o kwa wo befo wo bi ni enti wo bi say wo de no we call it scrupulous and unscrupulous nia eboawo ena nia emboawo ena wo de nia ma wo se kori enti na ya obi so obi obefo no denti obefo no mostly ne bebre awe na we nu say you mu ahoro kali which is white black yellow gray and say scrupulous and unscrupulous enti bia na wo de ma unscrupulous ade a emboawo esu nim say sade ne hyew sade edi wonya sade edi wachi pam ade papa bia ba ho wo benya kunu papa obi be promise o ne nyina ye promise and fail unscrupulous power witchcraft familiar spirit wo ne pam ade papa bi afi wo etukuta soso fi na se wo kuta be ye tumi ya papa wo kan na wo mfa nya dwuma sa mfa so bi ani so ye ntimi nka se wo be ifo very good because one farmer will say fire dwuma na mbo na de ti den na Yesu boyin Matthew 10:1 or say bra offer you from or ma wo tumi wo da de so ahohon boni so se won ko tu wo hifa banchi mu eni ngwai mu enkrama mu de wo boni na Yesu om say wo hifa e wo nipem e to po obi awo ho boni
Papa say o ka ne sa na obi tie wo be ka ne say wasam no wa ma na ye general. Obiara say nyame tutu ya honwo se ye tutu ahomoni ne mfi nipa mu a sa bre ni nipa bi na sa ahomoni ne wo ne so ti na ne ye tutu ana ye nyina na na eje omo mu gina wo nyina na sa ahomoni ne wo Peter mommesin ko twen ejane bose mum ko pe onkunkuru no o ma um tumi wo bone so endira bone ne wo hefo so asafo mbane so endira wa asafo mbane so ansa no sofo obakoye sofo djuman o ne di onkunkuru tumi a ebro etutu onkunfi ne dey the familiar spirit until po me say ye wo to abusuam Job 5:6 musu fifem o how fifutem ye wo nipa tu mu say jampenduru and na mabeye spiritual research according to isotem technology and makoshe the whole world and made the Bible a comparison say all have sinned and they all fall short of the glory of God. Ye nyina ya boni one man sin all have sinned. And I will who say who the body. And this is why you born it there. And then now who feels you there at home. No, na papa enya home papa ni nyina ya home boni. You because one man have sinned, all have sinned. And the Peter catch them say Onyankopon ahini no aba. What is the kingdom of God? Because Onyankopon na ni tumi na dini na ye na ahini. Nibiri bia say rulers everything both heaven and the earth by his kingdom. And the Peter Mundi unkukuru na unkukuru ba muswa mubenye tumi na mude tutu body familiar spirits because why all have sinned and everybody have sinned. One man sin all have sinned and one man righteous all is righteous. And the righteousness is Yakobe. Who's the same fire experience? Some Christian, one Fabia, who are righteous. Only me. And one, two. We are the Pabonena, we are the Paboni. Bonena. We are by phone on your board, we are by phone. What got Bonia, Bonnie, a evil spirit. It's evil. Me na me bo papa, me na me bo body. And these people don't know. Say, evil is sin. Sin is evil. And what is evil? Familiar spirit. Evil. Bonnie. And to po, mommy will be, papa will be. Also, in sin did my mother conceive me. Bonimu na me na nyin say me. Bonimu ni yawo me. Bonimu ni yawo to so to ni be. Papa ni abeye ni me person be chese beye ya aboa familiar spirits. Ene me ye beye de papa so ye beye wo so wo beye. Na me ni bi ni fie busom. Ene enye ya beye fo ni ete. Na ka woni. Papa say no. Obia yo bonefo. Bonefo ni de ya je atum. Da boni e dade. Ene say me woni say boni evil spirit. Evil spirit. It's boni ye beye. Na beye ye de aboa ntin ho fit wo mu eto ma me mu onu mu ma me do fia ka se me nya befo. Ye wo bi wo ono ma ne manum no. Owo ne ketewa na otoeboja be na efuru mu. Den na o hospital den no watch. O hospital wo be hwe wa bra bo mu obri bia den no watch. Ochi umuja. Wangasa na o bai no umuja na o de wo. Wo de wo. Ana obi num na esi an wo wo. Nipa ne hia. Enti umuja nto free. O free nipa mo na fi kokom. Oh, there be nipa mu ani be free. Enti sa umuja na wo hon ebi be wura wa na ebi wura. Ebi abo. Enti o be yo trofa na yo trofa. O be yo jama fo na. Enti sa atru kontompo papa mo kusu ni na eye moja. Papa say ya ti ase e wo hono no na ye hwe ni say familiar spirit no ono so ye honhom ye adwuma te se de Holy Ghost ye adwuma na yes minim sanson ye dem na me fa so hu ni say se de nipa isi ye na adwuma si fai de we ye familiar spirit we ye Holy Ghost amen amen na wo one wa fa Kristo ka jinkwa two honhom finite so ye tutu Tomen na what the two was meaning of by Tomen, mammy, Tomen on me because me could have been me or boneful. And I don't be not doing a mother is soon behind. And I say, or cut or man pam no say, Bobo Chichi so me catch us say, yeah, dinner change. Mimi fi yes and me could remember him.
waye bia bre na wabenya me na me enti aje me ho ba me hu dia na me ho obehu ya di amawo me oba e to me na ahene na wo ho no etumi wura no etumi pie eni eme ekoso me say asofo no bebre kuta sa familiar spirit enye asofo nkwa ho eye obiara bia obi anse na me fa please o ka je ba o ma me na oyo wa na oyo no repre ko nyina ori eye apata na oyo apata ori akọ onu mu nkwa na onu mu nkwa onu mu nkwa onu mu ense na owewu enti oda wo na ndi mu ja na o jira ho na o ye he na ba we descendant of Omame na nti no se ono so de maame na odi ja na enti o so ye de ba nye na ye to aso sa pepe papa familiar spirit wa boa ye ezan sa bre bia na ya na akoye se besepa ni konyina haban yatase no banyansafo ya se but o monye pe ba ko so sen ba ko onyame tumi ni so sen familiar very good ya pa se na wa ma ye huna ye de enkomo ne be we papa ye pese obo ne to fa ma ye obi tie yen a ebi asunsun ede ne ye adwuma no nim se nyame de but ene ne wahu ne se ye nyina ya abaifo e de wono so kura wo abaifo ni bi enti no kwan be no obefa so na watimi a connect ne ho abanyame mu amen amen what say you may know the truth and the truth shall set you free not you may know the bible not the scripture not the scripture the truth what say bebre pa onim say ade a ne mame de man kawano aduan ko de bu na no insu no de man ne no mo eye the sign if you baby no the man tema ye wo wiase ye kodi edu wo ifa asante mapo ye ho na mame bi ba mame hwe me de me tra so me ba de me bom ho ba yo so ne ba no abuchi na mame no beje duru no ye ma ho enti po mame for ye adwuma ba wo ye adwuma wo ni te odine gwo anopa bia na okanchi gwo enti wo ye mame ne boni a wo te wo no akanchi gu so so no na ebre ma wo why na wo ye hinaba moja ba ne firi mu and this what they all have said and one can no kware ne enkyere mo and then you may know the scripture and now you may read the scripture you may go to church also you may know the truth no kore no say o be jom fu so atum say me your the bonefo in sin the my mother consider me na kro onye me no e ye bone mu no onye me o na me ka tell them say mo ntwe answer mundi edwame na we de mundi mo fa mo nsanka the greatest part of it is sex and oba no be mesia ye what time we say musia and that time na nso musia it is why no room it is not Christ evil papa wo sa dia self for about it is evil no it no be o so pe toto no akofa akwada bi bibi na ewu an ne koyesa papa ye di si na nso asem akokan ya mama nso manya question ba ko mpese mbisa se wo ka se oba ne be ma wo bere se wo mu hye se bere na nso na mu hia na se wo boni bi na abewura enti na adwaman na eno sa adwaman family spirit aje aware e bere so aware e bere na wo ka no se eno na ye kan me se nka mu hia very good ayo enti ware ye wo ko fo ba bia wo adwaman enti wo adwaman no adwaman ye dad boni abeye beyi enti abeye beyi abetraus enti akwara no e demba beyi ba enti akwara no obi ano ni bi wanya bi enti wa chose in sin did my mother conceive me na mumoye mu boni mu na me na yin seme na adwaman ba hinaba boni ba tell you to say mo nje mo fum so tu say me your the bonefo no ya me ko mo bonu aboa Galatians says also you foolish Galatians who has been with you for not to obey the truth and believe that God will heal you. On the to say no your before but who fit in this and me sorry what God delivers o make say your before or your before God did that. What say you don't know atrono edikai akọ na no ye kusi empai na ma me be fi efa abrochiri bai o so for me dem na o Yesu aba no fra jumpa na okuta tente na gold ball mo na so me ya sorry wo Ghana enti ni me bai na ka pese be be say na so everybody sabri na ho I want na o fi efa o o pa sorry bo Kumasi enti na asoro ho na me koshia no
na asɔfo no so ne ya na ɛyɛ adwuma enti asɔfo no ya na ɛyɛ adwuma enti no maame nso na ne ho yɛ me fɛ wate aseɛ enti no saa asɔfo no ɔkɔ no hɔ no ɔsɔfo no kɔsua asɔfo dwuma wɔ ɔsɔfo bi nkyɛn wɔ Kumase ɛna ɔno nso abɛte ne deɛ wɔ Nkranha no baabi ɛna maame ne kɔ hɔ ɛna ɔkɔnyae wate aseɛ enti no familiar spirit ne nyaa no ɔso ne bɛtra enti no na n'ani gye ne ho enti ɔkɔ aburokyire nyinaa no ɔda hɔ a familiar saa de ne tumi ba ɔda ne ho nipa o hwadeɛ enti ɔka sɛ we need the spirit and what the discernment of spirit yɛbɛwura mu no onim de gode ɔmampam ɔmampam da ne ho nipa maame yɛmfa wɔ nyɛ asɔre o ɛna ɔbaa ne egu so ka kyerɛ na sɛ na ne koma ntɔ ne yɛ ɔno so kyekyerɛ sɛ ɔkɔ yɛ asɔre kɔ sɛ ade ne ha no aba ne so ɛna nso ɔbɛtɔ asase na wɔsi asɔre dan anso yi o ɛgya maka kyerɛ no maame kɔ ofi a na ɔkɔ ɔsɔfo foforɔ ɔno ɔsɔfo sɛ ai wei yɛ nkɔm sɛ ho mo wayɛ adeɛ gya prɔfɛt Abednego nkɔfo pɛpipɛ yɛ gya no wɔnya na wosɛ wɔsɛ gya ɔsɔfo ka kyerɛ maame na familiar spirit na ewura ne ne sɛ ɛyɛ nkɔm sɛ ho nkɔm sɛ ho no sɛ fie awurade o sɛ fie awurade o wɔnim sɛ nkɔm sɛ ho yɛ wɔ onyame deɛ ɛnyɛ wɔ ɛsum ne han asɔfo panyin a nnɛ ogu so ka sɛ heaven bi ani hɔ wɔkyi the whole Ghana akɔ Africa sɛ ɔkyi the whole world sɛ mommɔ mo ho na monkɔ heaven mongya bɔne yɛ ɛnnɛ saa asɔfo no sɛ heaven bi ani hɔ na onyame ayɛ heaven ama ahefoɔ akristofoɔ wate prophet wate ogu so ka sɛ heaven bi ani hɔ I dare him tekura be kasa bo na ndaiki who is that person who is that prophet who tell you sɛ heaven bi ani hɔ Bible now put a heaven there. So do you want to prove my father as a liar? Also, that is a member of the Son of the Living God, the Alpha and Omega, the beginning and the end. Also, I'm going to prepare a place for you. When I come, I'll come and take you to where I am. Yes, or wherever. Or wherever. Of course, it is also dear. No, say the Bible says, baby, I'm not a now. What a nonsense. Now put the Bible, now you are deceiving people. I know about the course of first half familiars from Mampamuno and from Boyasori. Now we are called Mako Asori, yet to over to America. That's a diabetes. I got Sresre, Nakasi, Mekatomi. Now deceiving the whole people. What on Garisha look up by Apacheria Togari? What all these things going on? One of the Garo can happen. Togari, who probably saw better Garo Bokuto. Who probably saw better Garo Lonka, Yenumiansa. Garo Lonka, Quasasama Papa. Why I didn't want Yasopo? I didn't want your way. Yeah, two minutes, Tracy. I do any you. No more, some sorry, I move for her because, yes, on the make Jonah. God, Nene, go catch it up and say, Mekun, Messu, running ladder. Holy Ghost! No one, Jonas, a man call, also back on, also back on, Maka de Maka, Miss Messuum, now catch on, Sarah Messuum. And I know a Jonah, oh, why, Nassano, Efede, Assas, Punina Wususa, and I was, I said, yes, Obi, the Musubiaba, what a shame, what a shame, or 22 soon. Money, baby, tonight. Oh, man, baby, try. And if I know, this way, no wafer. Baby, also, Kono, or a patana in the boy. I know for kind. So there is a Messumo, and we are Shiminti, Messumo, Nankofone, the woman, you're free at 2 and to the men come say, all kinds of Messuno. A year, Jumana, Yajuma. Dainty. Omutie, into so bad was a baby, now sorry. Obato ara hunto. Na wan so ya trust na gade. Wa so kwa wan kasa nche na mse nyame asem ni. Wo kan ya na wo mu nyina adwen. Eti sisai. Eti sani e kasa we bebere wo mu nyansa na mo adwene no o mu tie na mo fa na mo di adwuma. Ebi ni se Kofi Adoma na ni na ebu edia. Me pese mi tell say ni yiri no koya ade. Sorry. Na kura wa meka na nka binu ma dwene mu ayo mo kesene ne nti abre bia no sade e beti bia ba betena. Very good. Ni abechire. Onya menshira. O nshira won so da. Holy Ghost. Amen. Adofo no ma ha na bra ma akwa ye di esie.